في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشأ لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم امين يا رب العالمين. وبعد قال: dunia ini adalah untuk kaum lain dan akhirat juga untuk sesuatu kaum, sementara al-haq juga untuk suatu kaum, yaitu golongan manusia yang beriman, orang yang yakin, arif, cinta, takut dan tunduk kepadanya, orang yang bersedih dan bergembira kerananya. Suatu kaum yang takut kepada Allah secara zahir dan batin. Allah itu gaib di mata kasar mereka dan hudur di dalam basirah, yakni mata hati mereka. Bagaimana mungkin mereka tidak akan takut kepada Allah sementara setiap hari mereka berada dalam suatu keadaan yang bertukar ganti. Yang ini ditolong dan pihak lain pula dihinakan. Yang ini dihidupkan dan yang ini pula dimatikan. Yang sepihak diterima dan pihak lain pula ditolak. Yang sepihak didekati, yang sepihak lagi dijauhi. Allah Subhanahu wa taala berfirman yang berbunyi: A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Maksudnya, dan ia tiada ditanya tentang apa yang diperbuatnya, tetapi merekalah yang akan ditanyai. Ya Allah, dekatkanlah kami kepadamu dengan jalan, dan janganlah engkau jauhkan kami daripadamu. Kemudian kata musannif majlis ke-6, jauhilah sikap sombong dan takbur. Pada hakikatnya hati seseorang itu bersih dan suci, lalai daripada permasalahan manusia dan selalu ingat kepada Allah. Lupa kepada dunia dan sentiasa ingat kepada akhirat. Lupa kepada apa yang ada di sisi makhluk, yakni manusia, dan sentiasa ingat dan berharap kepada apa yang ada di sisi Allah. Kamu terhalang daripada mereka dan daripada segala apa yang berada di sisi mereka. Kamu disibukkan oleh urusan duniamu, sehingga kamu terlalai akan urusan akhiratmu. Kamu meninggalkan rasa malu kepada Allah dan melakukan keburukan kepadanya. Oleh itu, terimalah nasihat dan peringatan saudaramu yang beriman, dan janganlah kamu menentangnya, karena ia melihat terhadap apa yang tidak dapat engkau lihat di dalam dirimu sendiri. Inilah yang dikatakan oleh Rasulullah SAW dalam sabda baginda yang berbunyi, Al-mu'minu mir'atul mu'min. Maksudnya, orang mukmin itu adalah cermin bagi mukmin, yakni yang lain. Seorang mukmin yang memberi nasihat secara benar dan jujur
kepada saudaranya, hendaklah menjelaskan segala sesuatu yang tidak jelas baginya. Membezakan antara baik dan buruk. Memperkenalkan kepadanya sesuatu yang menjadi hak dan kewajipannya. Perkara-perkara yang menguntungkan dan merugikan. Maha suci Zat yang telah menuangkan di hatiku untuk memberi peringatan kepada manusia dan menjadikannya sebagai cita-citaku yang paling besar. Sesungguhnya, aku adalah orang yang memberi peringatan dan sesungguhnya, aku tidak menuntut balasan atasnya. Akhiratku telah aku perolehi di sisi Tuhanku. Dan aku bukanlah orang yang memburu dunia. Aku bukanlah seorang hamba dunia maupun hamba akhirat. Dan tidak pula hamba selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Aku tidak menyembah selain Maha Pencipta yang Maha Esa, lagi Maha Qadim. Kejayaan kamu adalah kegembiraanku, sementara kerosakan kamu adalah kesedihanku. Jika engkau melihat orang yang benar-benar telah berjaya dalam asuhanku, maka aku juga akan turut bergembira dan berpuas hati, terhormat dan merasa bahagia. Bagaimana aku mesti melahirkan orang-orang seperti itu di dalam asuhanku? Wahai hamba, yang aku maksudkan adalah kamu. Bukan aku. Jika kamu berubah, maka itu adalah kamu, bukan aku. Aku hanya memberi nasihat dan semestinya kamu menyukainya. Kamu menyukaiku. Mengingat keterkaitanmu denganku. Sehingga kamu dipisahkan dengan kematian. Wahai kaumku, jauhilah sikap sombong dan takbur kepada Allah dan terhadap makhluknya. Kenalilah kemampuan dirimu sendiri dan rendahkanlah hatimu. Awal kejadianmu adalah air mani yang kotor dan hina, manakala akhir dari kehidupanmu adalah bangkai yang terbuang. Janganlah kamu menjadi orang yang dituntun oleh ketamakan dan diburu oleh hawa nafsu. Diperdayakan oleh hawa nafsu untuk melangkah ke gerbang istana raja, untuk mengemis sesuatu daripadanya. Baik kamu diberi atau tidak dengan kerendahan dan kehinaan. Diriwayatkan dari Rasulullah SAW bahawa baginda bersabda, "Ashaddu 'uqubatillahi 'azza wa jalla li'abdihi talabahu man lam yuqsamulah." Maksudnya, hukuman Allah yang paling berat bagi seseorang hambanya ialah menuntut sesuatu yang tidak diberikan kepadanya. Celakalah engkau, wahai orang-orang yang bodoh, tentang takdir dan zat yang mempunyai takdir. Kemudian kata musannif, engkau menyangka. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Kita panjatkan setinggi-tinggi syukur pada Allah SWT, di mana dengan limpah rahmat Allah sekali lagi pada malam yang berbahagia ini berkumpul berhimpun kita secara mingguan untuk meneruskan pengajian kita merujuk kepada kitab kita Fathur Rabbani oleh Maulana Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Mudah-mudahan perhimpunan kita ini mendapat rahmat Allah, mendapat keampunan Allah, mendapat ilmu, ya, yang paling penting mendapat ilmu yang kemudiannya menyuluh rohani dan jasmani kita untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala betul benar, ya, sehingga kita sampai ke hadratnya ketika hidup ini, apalagi setelah kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan kita sedang membincangkan majlis yang kelima, ya, di akhir majlis yang kelima
dengan topik kita adalah bagaimana untuk mencapai cinta Allah Subhanahu wa taala. Dan kita sudah pun langsung tidak langsung menafsirkan istilah cinta itu dengan 4 tahap ataupun 4 keadaan, ya kan? Secara umumnya disebut cinta, tetapi hakikatnya dari sudut penafsiran cinta itu ada 4 keadaannya. Keadaan pertama, suka. Keadaan yang kedua, sayang. Keadaan yang ketiga, kasih. Dan keadaan yang keempat, cinta. Para ulama mengatakan ini berlaku antara kita dengan Allah dan Allah dengan kita. Hal ini berlaku langsung antara kita dengan Allah dan antara Allah dengan kita. Kita bukanlah melihat hal Allah dengan kita, tetapi lebih penting untuk kita lihat adalah hal kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Apakah kita sudah menjadi orang yang suka kepada Allah? Apakah kita telah menjadi orang yang kasih, orang yang sayang kepada Allah? Apakah kita telah menjadi orang yang kasih kepada Allah? Dan terakhir, apakah kita telah menjadi orang yang cinta kepada Allah? Nah, jika kita sudah menjadi seperti mana yang telah kita sebutkan, posisi kita nantinya akan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Hal itu kita belajar di dalam maqamat, ya. Kita belajar di maqamat. Kan? Maqam, hal rohani, hal jasmani. Nah, ada 5 di situ. 1, 2, 3, 4, 5. Posisi pertama, pencari. Posisi kedua, perayu. Ya. Posisi ketiga, perindu. Posisi keempat, pecinta. Dan posisi kelima, dicintai. Nah, maksud dicintai adalah posisi ini adalah posisi menunggu. Ya. Posisi menunggu, dan maksud dicintai adalah reply. Menerima balasan cinta daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi, pertanyaan kita tadi jelas, ya. Apakah kita sudah sampai? Apakah telah berlaku kepada kita? Apakah telah terjadi kepada kita posisi-posisi yang kita sebutkan? Sebagai sebagai perbandingan, ya, apalagi kita sebagai orang kerohanian ini, kita perlu bimbang, ya. Kebimbangan yang perlu ada. Pertama, Allah tidak pernah suka kepada kita. Itu kebimbangan yang perlu ada. Hanya kita saja yang merasakan, yang perasan. Kedua, Allah tidak pernah sayang kepada kita. Ketiga, Allah tidak pernah kasih kepada kita. Nah, mana mungkin kita akan sampai kepada cinta Allah Subhanahu wa taala. Jadi untuk keseluruhan itu disebut benci. Betul kan? Allah tidak suka kita, Allah tidak sayang kita, Allah tidak kasih kita, Allah tidak cinta kita. Nah, disebut Allah benci kepada kita. Hal ini juga dibincangkan oleh para ulama ahli kerohanian. Nah, mereka mengatakan takut-takut kita perasan Allah cinta kepada kita, Allah kasih kepada kita. Tapi hakikatnya Allah tidak memandang kita sedikit pun. Nah, jadi apa di situ? Muhasabah. Ya kan? Jadilah itu muhasabah. Jadikan itu motivasi untuk kita terus membina hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Justru sepanjang perbincangan kita terkait majlis yang kelima ini, musannif mendatangkan berbagai-bagai nasihat. Nah, jika itu dari sudut nasihat, berbagai-bagai bimbingan dari sudut bimbingan, berbagai-bagai panduan, ya, dengan merujukkan kita kepada ahli-ahlinya
termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri. Moga-moga semua itu menjadi panduan kepada kita, ya, untuk kita membawa diri kita, untuk kita melonjakkan diri kita sampai, istilah kita sampai, ya, kepada tujuan yang kita mahukan, tujuan yang kita hajatkan. Amin ya rabbal alamin. Nah, kemudian Maulana Syekh menuntun kita terkait dengan belum sampai, ya. Majlis ke-6 nanti terkait dengan sikap. Okey, terkait dengan diri kita langsung. Nah, musannif pada pengajian malam ini menyambung yang mungkin saja di sana tazkirah, mungkin saja di sana peringatan penting untuk kita atas tajuk untuk mencapai cinta Allah Subhanahu wa taala. Sehingga katanya dunia ini adalah untuk kaum lain. Ini rentetannya. Ayat ini adalah rentetan daripada paragraf di atas. Jadi kita baca sekali lalu paragraf di atas, ya. Kata musannif rahimahullah ta'ala, tidak akan takut kepada Allah kecuali ulama, ai orang yang ada ilmu, yang mengamalkan ilmunya. Orang-orang yang beramal dan berilmu tidak akan menuntut ganjaran atau balasan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala atas segala sesuatu yang dilakukannya. Tetapi mereka menghendaki, ai menuntut zat al-haq dan mengharapkan cinta dan redanya, serta sentiasa berdekatan dengan hijabnya. Mereka menghendaki agar tidak tertutup ai hijabnya bagi mereka, pintu dunia dan akhirat. Mereka tidak mencintai apa yang ada di dunia, apa yang ada di akhirat, dan apa yang ada pada selain Allah SWT. Nah, itu rentetan dari situ. Nah, kemudian kata musannif, dunia ini adalah untuk kaum lain. Dunia bukan untuk orang-orang kerohanian. Dunia bukan untuk orang-orang yang bercita-cita untuk sampai kepada cinta Allah Subhanahu wa taala. Dunia bukan untuk orang-orang yang bertujuan untuk sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dunia. Ada dua makna dunia. Langsung tidak langsung yang telah kita pakai dalam kajian ilmu kita. Satu, dunia dengan makna tempat kita berada sekarang ini sebelum kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kembali kepada Allah ada dua. Satu namanya kematian dan satu lagi namanya akhirat. Ya kan? Nah, makna yang kedua, dunia adalah sesuatu apapun yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita pakai makna yang mana sekarang? Kita pakai makna yang kedua sekarang, ya. Makna yang kedua. Katanya dunia ini adalah untuk kaum lain. Langsung tidak langsung kita belajar ada 3 kaum terkait dengan rohaniah ini. Nah, istilah kita bukan kaum, kita tidak menyebut kaum, kita menyebut ahli. Ya. Pertama disebut ahli dunia. Kedua disebut ahli akhirah. Dan ketiga disebut ahlillah. Ini sebutan umum, ya. Nanti di mana pula ahli zikir, di mana pula ahli kerohanian. Nah, macam-macam istilah ahli bermunculan dalam kajian-kajian ilmiah, ilmu tasawuf, ya. Ahli kerohanian lain, ahli tarikat, ahli itu, ahli ini. Istilah itu bermunculan. Nah, hakikatnya daripada 3 kaum ataupun 3 ahli yang besar ini. Nah, mungkin saja ahli zikir ataupun disebut ahli kerohanian di sini, kan, datang dari sini, kerohanian, zikir, atau apa yang terkait, datang dari sini. Okey, yang menjadi perbincangan besarnya nanti ketiga-tiga ini. Okey, jadi disebutkan kepada kita
Dunia ini adalah untuk kaum lain. Kaum lain ataupun ahli lain. Ya, kaum ahli lain. Ahli mana? Ahli dunia dan ahli akhirah. Nah, mereka langsung tidak langsung ahli dunia ataupun ahli akhirah ini mereka, jika ahli dunia, nah itu ahli dunia. Mereka sampai-sampai mungkin ya bertuhankan kepada dunia. Nah, mungkin begitu. Manakala ahli akhirah, nah dia perniagaan. Dia berniaga. Ya. Dia melakukan sesuatu apapun di dunia dengan mengharapkan balasan-balasan tertentu. Nah, itu terkait dengan ahli akhirat, mengharapkan balasan tertentu di hari akhirat. Sebagai contoh, mengharapkan pahala, mengharapkan ganjaran begitu begini. Nah, itu terkait dengan ahli akhirah. Okey, dikatakan bahawa dunia ini adalah untuk kaum lain. Nah, kaum lain kaum yang mana? Mungkin kaum ini dan kaum ini. Tapi tidak kaum ini. Jelas ya? Nah, itu contoh. Ya, tidak kaum yang disebut sebagai ahlillah. Ya. Dunia ini, dunia yang kita maksudkan, yang kita sebutkan, sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT ini sesuai dengan kaum yang ahli dunia dan kaum yang ahli akhirah. Karena kaum yang ahli akhirah itu memerlukan benda. Ya, mereka memerlukan benda untuk ditukarkan. Ya, mereka memerlukan sesuatu yang boleh ditukarkan. Nah, sebagai contoh mau datang Ramadan. Allah memberikan Ramadan dan mereka berpuasa di dalam Ramadan itu ditukarkan dengan ganjaran yang besar. Nah, jika tidak ada tukaran ganjaran yang besar itu, nah mereka pun tidak mau Ramadan itu. Boleh paham enggak? Nah, itu masih lagi ahli akhirah ataupun ahli dunia, sifatnya. Ya? Boleh paham enggak? Nah, berbeza dengan ahlillah. Yang musannif maksudkan dunia ini adalah untuk kaum lain. Nah, berarti kalau kaum lain berarti bukan kita. Nah, kita itu kaum mana? Nah, kita itu kaum ataupun disebut ahlillah. Jelas ya? Nah, terhimpun pada ahlillah itu kerohanian, zikir, kesedaran, dan sebagainya. Ya? Ataupun boleh saja kita sebut terhimpun kepada ahlillah itu ilmu, sedar diri, Allah terima dirinya, dan sempurna hubungan dengan Allah SWT. Paham ini? Hal itu tidak terhimpun pada ahli dunia maupun ahli akhirah. Tidak terhimpun pada kaum dunia maupun kaum akhirat. Ya. Jadi bezanya bagaimana? Kita bincang dulu. Nah, kaum dunia itu, dia cerita dunia saja. Mau hebat dunia, mau canggih dunia, mau segala-galanya dunia. Bagaimana kaum akhirat itu? Kaum akhirat itu asyik berniaga saja dia dengan Allah SWT. Ada untung saja dia buat. Tidak ada untung dia pun tidak mau. Ya kan? Seolah-olah begitu. Nah, adapun ahlillah, mereka tidak memandang itu. Di mana musannif menyebutkan? Nah, musannif menyebutkan di paragraf awal Walid baca tadi. Perhatikan. Katanya, tidak akan takut kepada Allah kecuali ulama, ahli ilmu. Yang mengamalkan ilmunya. Kemudian orang-orang yang beramal dan berilmu tidak akan menuntut ganjaran atau balasan daripada Allah Subhanahu wa taala. Mereka tidak menuntut ganjaran atau balasan daripada Allah Subhanahu wa taala atas segala sesuatu yang dilakukannya. Ini berarti amalannya tidak pernah menuntut ganjaran apapun, tidak pernah terfikir padanya ganjaran dan sebagainya. Tetapi mereka menghendaki zat al-haq. Yang mereka mau adalah zat al-haq, yakni Allah Subhanahu wa taala, dan mengharapkan cinta dan redanya serta sentiasa berdekatan dengan hijab. Yang kita tafsirkan sudah, berdekatan dengan hijab dengan maksud mereka sentiasa mengintai-ngintai apa yang menghalang mereka daripada Allah Subhanahu wa taala. Hijab dengan makna sesuatu yang menghalang mereka daripada Allah Subhanahu wa taala. Mereka sentiasa mencari-cari, mengintai-ngintai, melihat, memandang, dan cuba sedaya upaya untuk menyingkap
hijab itu. Itu orangnya ahlillah, berbeza itu. Mereka menghendaki agar tidak tertutup bagi mereka pintu dunia dan akhirat. Mereka tidak mencintai apa yang ada di dunia ini, di dunia, apa yang ada di akhirat. Langsung tidak terkesan kepada hati mereka. Tidak mencintai dengan maksud tidak terkesan. Kau cerita tentang dunia langsung tidak terkesan. Kau cerita kereta terbang enggak? Apa terbang enggak? Tidak terkesan langsung. Kau cerita tentang bidadari enggak? Tidak terkesan. Mereka lebih terkesan dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu maksudnya. Dan apa yang ada pada selain Allah Subhanahu wa taala. Berarti selain Allah tidak terkesan langsung hati mereka. Itu ahlillah. Itulah kaum Allah Subhanahu wa taala yang sedang kita bincangkan. Jadi pada kaum Allah ya, yang kemudian kita sebut ahlillah itu, mereka menyadari bahawa dunia ini adalah untuk kaum lain. Kemudian dunia itu terkait dengan kehidupan di dalamnya adalah untuk kaum lain. Dan akhirat juga untuk sesuatu kaum. Begitu juga akhirat. Nah, sekarang kita tunjuk, ya, kita tunjuk. Dunia untuk satu kaum, akhirat untuk satu kaum, untuk kita fahami. Jadi kalau kita tafsirkan seperti kita tafsirkan tadi, kaum dunia, nah dia tidak ada lain melainkan dunianya saja. Dia tidak mempedulikan secara kerohanian, tidak mempedulikan dua perkara, hubungan dan perhubungan dengan Allah. Itu kaum dunia. Kaum akhirat, nah dia pedulikan hubungan dan perhubungan. Tetapi kepeduliannya itu berkait rapat dengan apa balasan yang akan dia dapat, apa balasan yang akan dia raih. Faham tak? Nah itu ahli akhirat. Disebut ahli akhirat. Nah berbeza dengan ahlillah. Justru kita tanya diri sendiri. Kita perlu tanya diri kita sendiri. Orang yang sampai kepada cinta Allah, ataupun istilah itu, istilah yang kita bertemu di sini, ya. Kalau istilah dasar kita adalah orang yang diterima diri dia oleh Allah dan sempurna hubungan dengan Allah SWT, ya, adalah orang yang meletakkan dirinya sebagai ahlillah. Nah itu jelas. Fakta itu sangat jelas. Kemudian katanya lagi, sementara al-haq juga untuk satu kaum. Al-haq itu adalah ahlillah. Yang kita sebut ahlillah itu terkait perkataan al-haq. Sementara al-haq ai ahlillah, begitu. Juga untuk satu kaum. Tidak sama itu. Nah, siapa ahlillah? Siapa sementara al-haq ataupun ahlillah itu? Siapa mereka? Yaitu golongan manusia. Ahlillah itu, kemudian kita terjemah dengan ahlillah, ya. Ahlillah itu yaitu golongan manusia yang beriman, nomor satu. Golongan manusia yang beriman. Nah mungkin sama saja beriman, orang ahli dunia pun beriman, ahli akhirah pun beriman. Mungkin. Tapi apalagi yang mempengaruhi? Orang yang yakin. Nah, sehingga dalam teks Arabnya menyebut orang yang keyakinannya tinggi. Nah, disebut begitu dalam teks Arab. Ya. Orang yang yakin. Kita mau babit tambah silakan. Yang keyakinannya tinggi. Apa lagi? Arif. Nah, ini kita belajar surah dasar. Ini ya. Orang arif itu apa bezanya dengan orang alim? Orang arif adalah orang yang mempunyai ilmu dan pengalaman terhadap ilmu itu. Nah, itu arif. Sedangkan orang alim ataupun ulama, nah dia mempunyai ilmu saja. Pengalaman belum tentu. Jelas ya? Oke. Jadi arif lagi
cinta, lagi takut. Nah, itu semuanya kalau kita babitkan nombor ya, 1, 2, 3, 4, 5. Nah, boleh saja kita sebut sifat ini. Sifat orang yang menyintai Allah SWT. Apa lagi? Dan tunduk kepadanya. Dan tunduk ai taat dan patuh. Dan tunduk ai taat dan patuh kepadanya ai Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah sifatnya kaum Allah. Ataupun kita menyebut secara umum yang digunakan oleh para ulama dengan ahlillah. Nah, itulah sifatnya. Beriman, yakin yang tinggi, arif, cinta, takut, dan yang keenamnya, tunduk, ai taat dan patuh kepadanya, ai kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, langsung tidak langsung kita sudah dapat perbezaan antara 3 kaum ataupun yang kita namakan ahli itu tadi. Nah, terserah kita. Terserah kita. Kita mau menjadi kaum Allah ataupun disebut ahlillah. Kita mau menjadi kaum akhirat ataupun disebut ahlil akhirah. Atau kita menjadi kaum dunia ataupun disebut ahli dunia. Dari segi dasar. Nah, kemudian terserah kita untuk menentukan hala tuju kita. Nah, kita mau bagaimana? Ya, sudah tentu, sudah barang tentu bagi orang-orang yang ada pengetahuan terkait kerohanian. Ini terkait kerohanian. Nah, mereka akan mengatakan kami mau menjadi kaum Allah, gitu kan? Kami mau menjadi ahlillah. Nah, justru untuk menjadi ahlillah, langsung tidak langsung itu sifatnya. Beriman. Ya. Kemudian yakin. Kemudian arif. Kemudian cinta. Kemudian takut. Dan kemudian tunduk, ai taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah, tabarakallah. Tamam itu, sempurna itu. Kan? Kemudian kata musannif, orang yang bersedih dan bergembira. Kaum Allah itu ataupun ahlillah itu, ya, adalah orang yang bersedih, dia sedih dan dia gembira kerananya. Semuanya kerana Allah Subhanahu wa taala. Sedih pun kerana Allah. Gembira pun kerana Allah. Nah, nanti percambahannya sakit pun alhamdulillah, sihat pun alhamdulillah, lapar pun alhamdulillah, kenyang pun alhamdulillah. Nah, itu. Ya. Masya-Allah, tabarakallah. Ukur dengan diri Walid buat jauh langit dengan bumi. Ya. Dekat mau mati sudah. Nah, terus kita lihat. Kemudian kata musannif, satu kaum yang takut kepada Allah, satu kaum ai ahlillah. Satu kaum ai ahlillah. Yang takut kepada Allah, yang takut kepada Allah secara zahir dan batin. Mereka takut kepada Allah SWT secara zahir dan batin. Secara jasmaniah dan rohaniah. Zahir mewakili jasmaniah. Batin mewakili rohaniah. Nah, ini berarti takwa mereka, takut mereka kepada Allah SWT itu meliputi rohaniah dan jasmaniah. Bukan jasmaniah saja takut, rohaniah tidak. Bukan rohaniah saja takut, jasmaniah tidak. Nah, ini adalah yang lazim berlaku ke atas manusia. Mungkin rohaniah, jasmaniah tidak takut kepada Allah. Itu ahli dunia.
Ya, mungkin rohaniah takut kepada Allah, tapi jasmaniah hentam saja. Nah, itu ahli akhirah. Sifatnya begitu. Tetapi yang namanya ahlillah, zahirnya, batinnya, rohaniahnya, jasmaniahnya takut kepada Allah SWT. Bahkan kita belajar sudah dasarnya, ya kan? Dasarnya baik rohaniahmu, maka baiklah jasmaniahmu, betul? Nah, itu dasarnya. Jika buruk rohaniahmu, maka buruklah jasmaniahmu. Jadi katanya, kaum Allah, istilah kaum dipakai, ataupun aikan ahlillah itu. Satu kaum yang takut kepada Allah SWT secara zahir dan batin. Satu kaum yang takut. Bukan takut dengan makna khauf di sini ya. Takut dengan makna taqwa. Takut ay taqwa. Adapun takut dengan makna khauf itu satu bahagian saja. Jangan semua takut bah. Tapi dalam takut itu buat juga salahnya. Jangan dalam takut itu tetap saja dia melakukan kesalahan rohaniah dan jasmaniah. Nah, itu takut, bukan takwa. Takut itu sama saja takut hantu. Takut khauf itu sama saja dengan takut hantu, takut ular, takut babi, takut apa, sama saja. Ya, adapun takut yang dimaknakan dengan takwa itu, nah itulah yang dikehendaki. Ya, yang di dalamnya ada taubat, yang di dalamnya ada syukur, yang di dalamnya ada sabar, yang di dalamnya ada zuhud, yang di dalamnya ada khauf, di dalamnya ada roja', di dalamnya ada redha, di dalamnya ada tawakal, di dalamnya ada mahabbah. 9 sifat itu. Ingatkah? Nah. Okey. Jadi katanya satu kaum yang takut ay taqwa kepada Allah SWT secara zahir ay jasmani dan batin ay rohani. Allah itu ghaib katanya. Allah itu ghaib. Nah, itu sifatnya bagi Allah. Allah itu ghaib. Di mata kasar mereka. Di mata kasar mereka ay ahlillah. Nah, sama saja kan, Allah itu ghaib di mata kasar ahlillah ke ahli dunia ke ahli akhirah ke sama saja. Karena Allah itu bersifat ghaib. Tapi dia juga bersifat batin. Dia pun bersifat zahir juga kan. Huwa zahiru wal batinu. Dia bersifat ghaib dan dia juga bersifat zahir, kan? Di mata kasar mereka. Dan hudur, ini bagi ahlillah ya. Allah itu bersifat ghaib di mata kasar mereka. Dan hudur artinya hadir. Hudur, kemudian kita sebut hadir. Berada. Ya. Hadir juga dimaknakan dengan berada. Dan disebut keberadaan sebagainya. Dan hadir dan hudur ay hadir di dalam basirah. Di dalam basirah, apa itu basirah? Yakni mata hati mereka. Nah, itu bezanya ahlillah. Allah tetap bersifat ghaib. Tetapi di dalam hati mereka terkesan. Begitu. Di dalam hati mereka, di dalam rohaniah mereka terkesan. Ini yang kita sebutkan hadir hati, ya kan? Salah satu kita bincang tentang apa? Tentang solat. Daripada Mukasyafatul Qulub, kita berbincang tentang solat. Bukan salah satu. 3 perkara yang membebaskan kita daripada kelalaian. Ya kan? Nomor 1 apa? Nomor 1 ilmu. Betul kan? Nomor 1 apa? Tidak lalai kan? Nombor 1 tidak lalai. Dengan makna menjaga solat. Ya kan? Nombor 2 ilmu. Dan nombor 3 hadir hati. Jadi pemaknaan hadir hati itu sama saja dengan yang sedang kita bincang ini. Kan? Di sini disebut hudur. Sama saja. Hadir. Di dalam basirah. Yakni mata hati. Jadi, orang-orang ahlillah itu
Allah sentiasa ada di dalam hati, seolah-olahnya begitu kan. Kemudian katanya, bagaimana mungkin mereka tidak akan takut kepada Allah? Bagaimana mungkin mereka ahlillah? Atau ya, nanti kamu orang tercari-cari saja. Mereka, siapa mereka? Dipanggil dhamir mutaharik itu. Bagaimana mungkin mereka tidak akan takut kepada Allah? Bagaimana mereka ahlillah itu tidak akan takut kepada Allah? Sementara setiap hari mereka dalam keadaan, setiap hari mereka berada dalam keadaan yang bertukar ganti. Nah, kalau cakap mudahnya, macam mana tidak takut? Macam mana orang-orang ahlillah ini tidak takut kepada Allah? Padahal setiap hari mereka melihat, ya, mereka berada dan melihat keadaan yang bertukar ganti. Nah, itu maksudnya. Tengah panas, tiba-tiba hujan bersikit petang tadi. Betul kan? Keadaan yang bertukar ganti, ay berubah-ubah. Jadi orang-orang ahlillah itu, mereka, bagaimana mungkin mereka tidak takut kepada Allah, sedangkan mereka menyaksikan keadaan. Apa keadaan yang mereka saksikan? Dua keadaan, kan? Sir nafsi dan sir alami, betul kan? Nah, sir nafsi itu bagi diri, sir alami itu alam semesta. Nah, mereka menyaksikan kedua-dua ini berubah setiap hari. Siapa yang boleh merubahnya? Nah, itu di dalam kesedaran. Mereka dengan penuh sedar bahawa yang boleh merubahkan segala sesuatu itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang mempengaruhi mereka untuk takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan? Nah, bukan keadaan itu saja, bahkan semua perkara setiap hari berubah. Semua perkara. Betul kan? Pak merantau? Dari sihat kepada tidak sihat. Kemudian sihat lagi. Dari tidak ada duit kepada ada duit. Bini kasih. Betul kan? Daripada macam-macam kan? Daripada tidak handsome kepada handsome. Buat gigi baru. Ya kan? Setiap hari ada perubahan. Ya, sedar tidak sedar, langsung tidak langsung. Itu yang berlaku kepada kita. Bahkan perubahan itu bersifat perubahan hari-hari. Nah, orang-orang ahlillah, nanti kita kaitkan dengan ahlillah itu, kita kaitkan sudah kerohanian. Sampai kita menyebut orang-orang kerohanian. Nah, mereka peka dengan keadaan-keadaan ini. Kan? Mereka peka dengan keadaan-keadaan yang berubah setiap hari. Dan justru peka itu menyedarkan mereka bahawa tidak ada yang boleh merubah ini melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Boleh faham kan? Jadi, jika itu mempengaruhi mereka, nah, sudah barang tentu bahawa mereka takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jika mereka melihat perubahan hari-hari, pun mereka tidak ada rasa apa-apa, rasa takut kepada Allah. Biasa saja. Nah, itu petanda-petanda bahawa mereka jauh daripada Allah. Itu petanda-petanda bahawa rohaniah mereka tidak terhubung dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan? Nah, jadi kita dalam hal ini, kita perlu ambil pengajaran. Sedang kita adalah orang yang cuba menghubungkan rohaniah kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana mungkin mereka, orang-orang ahlillah itu tidak akan takut kepada Allah, sementara setiap hari mereka berada dalam suatu keadaan yang bertukar ganti. Setiap hari. Yang ini ditolong dan pihak lain pula dihinakan. Nah, ini keadaan-keadaan yang mungkin berlaku ke atas manusia. Ya, kita menyaksikan hari-hari ada yang ditolong, ada yang dihinakan. Dan yang ini dihidupkan,
dan yang ini pula dimatikan. Nah, ini lagi-lagi kita tengok. Dengan kemarin hidup, ini hari meninggal, mati sudah. Itu terkait hidup dan mati. Selalu saja kita dengar. Betul-betul. Siapa yang boleh melakukan itu? Itu termasuk hal yang sentiasa berubah. Ya, kan? Kita pun ini hari mungkin sihat, segar, bugar. Nah, esok mungkin qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan tahu itu dengan si Mizi. Aku belum lagi. Ha? Okey. Allah tabarakallah. Kemudian katanya, yang sepihak diterima dan pihak lain pula ditolak. Nah, ini keadaan-keadaan berubah itu. Ya. Dan yang sepihak didekati dan yang sepihak lagi dijauhi. Ini semua gambaran-gambaran bagi keadaan-keadaan yang bertukar ganti setiap hari. Hari ini orang sayang kita, besok orang benci kita. Hari ini orang suka saja dengan kita, nah besok dia meluat buat tengok kita. Nah, ini keadaan-keadaan yang berlaku setiap hari. Jika tidak kita pada orang lain, jika tidak pada orang lain, pada yang lain dan lain. Begitu kan? Nah, keadaan ini berlaku setiap hari. Bagi orang-orang ahlillah, atau kita sebut orang-orang kerohanian, nah ini adalah hal yang memang difahami. Kan? Okey. Allah Subhanahu wa taala berfirman, nah, apapun keadaan yang bertukar ganti, ya, mempengaruhi pada ahlillah, mempengaruhi mereka untuk takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu pada ahlillah, pada ahli dunia macam lain, pada ahli akhirah pun macam lain. Ya kan? Tapi bagi ahlillah, keadaan-keadaan yang bertukar ganti itu mempengaruhi mereka untuk takwa. Mempengaruhi mereka untuk untuk takwa, untuk bertaubat, untuk bersyukur, untuk semua 9 sifat yang kita sebutkan. Nah, terkait dengan hal ini, musannif mendatangkan firman Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Maksudnya, dan ia ay Allah Subhanahu wa taala tiada ditanya tentang apa yang diperbuatnya. Allah tidak akan disoal oleh sesiapa pun makhluknya tentang apa yang dia perbuat, tentang apa yang dia lakukan. Tetapi mereka lah. Nah, mereka ialah itu siapa? Kita. Mereka ialah itu siapa? Manusia khususnya. Mereka itu siapa? Hamba. Nah, mereka lah yang akan ditanyai. Nah, justru ayat ini menunjukkan bahawa apapun yang Allah lakukan, tidak ada siapa yang akan mempersoalkan. Jadi, apa yang perlu kita buat? Apa yang perlu kita fikir, apa yang perlu kita faham. Yang kita perlu fikir dan perlu faham, kita yang akan disoal. Nah, begitu. Tentang apa? Tentang takwa. Kita akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, orang kerohanian ataupun ahlillah, mereka akan memandang dari sudut itu. Nah, terserah orang mau buat apa dengan kita. Selama mana kita tidak buat jahat kepada orang, nah, tidak perlu kita risau. Itulah hakikatnya. Kan? Selama mana kita tidak menzalimi orang lain, sedang orang suka-suka menzalimi kita misalnya, tidak perlu kita risau. Jelas ya? Nah. Kenapa? Karena Allah tidak akan bertanya apa yang dia lakukan. Ayat ini dalam tafsiran kerohanian luas ini. Allah melakukan sesuatu melalui orang lain. Faham tak? Nah, Allah lakukan sesuatu melalui Mizi. Hari-hari dia hentam Walid saja. Pum pam. Nah, Walid mau marah Mizi. Buat apa? Biarlah. Karena Allah melakukan itu melalui Mizi. Boleh faham tak? Nah, Walid, ya Allah, jika aku berdosa, ampunkanlah dosaku, ya Allah. Nah, begitu saja. Faham tak, Mizi? Contoh ya, tidak ada kena-mengena yang hidup maupun telah mati. Kecuali yang mau mati saja. Dan begitulah Allah Subhanahu wa taala melakukan apapun, ya, melalui perantaraan makhluknya. Sampai-sampai dalam pengajian-pengajian lain, kajian-kajian kitab lain mengatakan Allah menjadikan makhluknya sebagai alat untuk menguji setiap hambanya. Nah, maksudnya jelas itu. Allah mau menguji kita, mau menguji rantau melalui awet-awet di sini. Boleh kan?
Nah, awet itu jadi alat Allah Subhanahu Wa Taala. Dia kenyit-kenyitnya mata kepada rantau. Boleh jadi begitu kan rantau? Nah, rantau ini antara Allah melihat. Allah melihat aku. Allah Maha melihat aku. Nah, dia pun tegas dengan Allah melihat, dia pun tidak peduli. Contoh, ya kan? Kalau dia tidak tegas dengan Allah Maha melihat, dia pun kasih nombor. Minta nombor telefon. Kami dulu-dulu kalau awek duduk atas bas, awek pun ambil kertas tulis-tulis, buang awek tingkap. Itu zaman kita kan? Nah, zaman kami dulu begitu, Pak. Betul? Lupa pikir Allah Maha melihat, Pak. Allah. Subhanallah. Terus. Kemudian kata musannif. Nah, musannif ini Maulana Syekh Mursyid kita Abdul Qadir Jalani rahimahullah ta'ala sudah barang tentu sangat memahami maksud firman Allah. Ya, maksud firman Allah di atas, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah akan tanya apa yang kita lakukan. Ya. Allah tidak akan ditanya apa yang dia lakukan. Bahkan tidak ada makhluk pun yang akan bertanya apa yang Allah lakukan. Sedang Allah lakukan sesuatu untuk kita melalui makhluknya. Faham tak? Nah, macam boleh contohkan tadi. Allah mau menguji rantau melalui makhluknya. Yang namanya manusia mungkin. Yang namanya kambing mungkin. Yang namanya apa mungkin. Faham tak? Nah, nanti kau lakukan bagaimana? Nah, itu yang akan disoal oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Apa yang kau lakukan ketika kau berdepan dengan ujian Allah? Nah, orang-orang kerohanian, mereka memahami bahawa apa yang dia sedang berdepan itu adalah ujian daripada Allah. Nah, ini berarti dia tahu menghadapi ujian itu dengan tenang, dengan damai, dengan kembali kepada Allah SWT. Berbeza dengan orang yang tidak memahami bahawa yang mereka sedang berdepan itu adalah ujian daripada Allah. Mereka melihat kepada individu itu. Kenapa kau lakukan begini? Kenapa kau lakukan begitu? Nah, akhirnya keburukan yang kecil menjadi keburukan yang lebih besar. Faham tak? Nah, itu yang terjadi. Itulah yang lazim terjadi kepada hamba-hamba Allah. Terjadi kepada kita. Keburukan yang kecil akan bertukar menjadi keburukan yang lebih besar. Keburukan yang kecil saja, sakit sikit saja, Pak. Allah uji sakit sikit saja. Keburukan yang kecil itu bertukar menjadi keburukan yang lebih besar bila dia mulai syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Nah, itu keadaan-keadaan yang berlaku. Puncanya kenapa? Puncanya kerana mereka tidak memahami. Ya, kalau kita mulakan dengan ilmu, nah mereka tidak memahami. Kalau kita mulakan dengan tidak sedar diri, nah maknanya mereka sebenarnya tidak sedar diri siapa mereka, siapa Allah SWT. Boleh faham tak begitu? Langsung tidak langsung menunjukkan betapa pentingnya ilmu kerohanian ini. Ya. Ilmu yang menyedarkan urusan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, apabila kita sedar itu, maka apa yang kita hadapi tidak akan membesarkan dosa kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Jika kita tidak sedar, apa yang kita hadapi mungkin nanti membesarkan lagi dosa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan contoh yang Walid sebutkan tadi. Betul kan? Faham kan? Nah, asal sakit kepala saja. Nah, sakit kepala itu boleh menyebabkan kita syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak cukup besarkah syirik? Al-Quran mengatakan syirik itu adalah hal yang sangat besar. Faham tak? Nah. Faham ini? Okey. Nah, begitulah keadaan-keadaan lain. Kadang-kadang dalam rumah tangga, Pak, begitu sikit saja halnya. Tapi kerana apa ya? Kerana tidak pernah memahami kerohanian. Lebih-lebih lagi kerana tidak ada sifat takwa, misalnya kan. Nah, hal yang kecil itu boleh jadi sampai macam-macam. Betul kan? Kita pun menghadapi hal yang sama. Majlis Bomo Melayu sedunia sedang menghadapi hal yang sama. Betul kan? Hal itu sikit saja. No, jadi kalau kabut semua. Syirik ada, khurafat ada, itu ada, ini ada. Betul kan? Nah, pahami sih? Nah, kita, ini nasihat Walid. Walid ada antara orang yang mengalami, pernah melalui satu pengalamannya.
isunya sikit saja, tetapi merebak menjadi sampai kepada peringkat khurafat, tahayul syirik dan sebagainya. Itu yang boleh sebutkan tadi. Ya kan? Boleh faham tak boleh cerita begitu? Boleh faham tak? Mizi boleh faham tak? Boleh faham ke Lina? Tidak faham. Makcik cakap tidak faham. Mudah saja. Kadang-kadang Allah menguji kita dengan anak kita. Nah, ini kita bercakap bahasa orang dewasa. Allah menguji kita dengan anak kita. Kita yang berdepan dengan ujian ini, kadang-kadang kita buruk sangka. Ya, kita buruk sangka, kita mengandaikan sesuatu yang bukan daripada sisi hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Boleh faham gitu? Kan? Jadi kita mengandaikan apa lagi? Macam-macam lah. Kita mengandaikan buruk-buruk yang tidak wajar. Walid pernah menghadapi itu. Ketika Walid menikah seorang lagi. Ini aku cerita sudah. Tadi aku tidak mau cerita. Nah, emak, ayah, adik-beradik, semua menganggap Walid sudah kena sihir, Pak. Macam mana menikah 3 bulan boleh menikah seorang lagi? Ini mesti kena sihir sudah ni. Nah, mereka pun pergi cari dukun bomo. Bomo pun begitu, oh betul dia kena sihir sudah. Walid syok saja baru menikah seorang lagi kan. Dia orang di sini kelang kabut, Walid kena sihir sudah. Nah. Mula mewujudkan satu konfrontasi, mula mewujudkan satu renggangan, mula merapu-rapu yang bukan-bukan, tahukah? Nah, sebab itu Walid katakan tadi, daripada hal yang kecil saja. Kerana bukan orang kerohanian, mereka tersasar. Boleh faham tak tu? Macam tu contoh. Kalau orang kerohanian, dilihat macam mana? Itu biasa saja. Allah punya kerja. Tak mungkin nak anaknya yang bernama Hamdan ini boleh menikah seorang lagi dalam tempoh 3 bulan menikah dengan seseorang. Menikah seorang lagi. Tak mungkin kalau Allah SWT tidak mengaturkan begitu. Kerana hal nikah, hal rezeki, hal hidup mati, bukan hal kita. Faham tak? Habis terlibat dengan tuk-tuk sekali semua. Mujur malam ni tuk tiada. Kalau ada tuk, semua tanya tuk jadi saksi. Tahukah? Betul Pak. Tuk itu antara orang yang pernah jumpa bawa mak dan ayah Walid pergi cari dukun. Kau tanya tuk. Walid tidak mau cakap saja. Mudah-mudahan dia menjadi hamba yang insaf. Dia ada antara orang yang menunjukkan pergi jumpa bomo di situ. Di situ ada bomo. Dan dia orang pernah bawa Walid pergi jumpa bomo itu, Pak. Bomo itu ketika dia mau panggil syekhnya datang, setengah jam belum datang syekhnya. Walid ada di depan. Walid tengok saja. Panggil. Walid panggil. Setengah jam syekhnya belum datang. Datang syekhnya. Walid tanya apa? Lupa sudah. Nah, terus pergi. Apa buat macam tu? Tak boleh buat macam tu dengan syekh. Syekh apa? Syaitan, Walid cakap dengan dia. Pulang ayah Walid marah. Okay. Apa tidak hormat orang begitu? Hormat apa? Merapu saja. Itu contoh ya. Boleh faham dah Pak? Boleh nah. Jadi kita dalam hal macam ni, kita kena pertama sekali tak mungkin berlaku segala sesuatu melainkan dengan izin Allah. Kita kena faham yang itu dulu. Jadi Allah SWT mendatangkan itu, ini. Manfaat ataupun mudarat, hakikatnya untuk menguji kita. Orang-orang yang ahlillah ni dia akan faham dah tu. Dia faham. Allah ujikan aku dengan duit banyak ni. Nak buat macam mana ni? Yang bukan ahlillah dia tak faham. Oh, ini rezeki. Tukar sport rim. Faham? Ia akan berbeza. Betul? Okey. Nah, ada yang tidak faham lagi kah? Makcik Ijah? Okey, good. Terus. Jadi, balik kepada ayat ni tadilah. Oleh kerana Walid menyebut bahawa Maulana Mursyid kita sudah tentu dia faham luas ayat ini. Dan kita pun cuba untuk memahami sekadar yang kita boleh. Nah, kalau sudah macam itu, Allah menguji kita
alat Allah menguji itu adalah orang lain. Manusia lah. Kita cakap manusia secara umum. Mungkin anak, mungkin isteri, mungkin suami, mungkin itu, mungkin kita kata secara umum. Jadi hakikatnya yang akan disoal oleh Allah SWT nanti, dia menguji kita, alatnya melalui orang lain. Nah, jadi hakikatnya, apakah kita wajar untuk mempertikaikan Allah SWT? Tidak kan? Yang kita perlu pertikaikan adalah apa yang kita lakukan ketika kita berdepan dengan ujian-ujian itu. Itu yang perlu kita pertikaikan. Betul kan? Macam mana kita berdepan dengan ujian ini? Ambil wudhu, sembahyang, sunat 2 rakaat. Ya Allah. Itu bagus lah. Kan? Dari sudut kita melihat dari sudut tingkah laku yang diajar oleh baginda Rasul pun macam itu. Nah, yang ini kita selamat lah, bagus, alhamdulillah. Kerana kita berada di dalam wilayah 9 sifat mukmin itu, ataupun 9 sifat takwa itu. Tapi kalau di sebaliknya, kita berdepan dengan ujian itu, kemudian kita pun mula khurafat begitu, khurafat begini, kita mula, ya kan? Kita bukan menafikan adanya sihir, adanya, kita tidak menafikan. Baginda Rasulullah SAW sendiri pun kena sihir. Kita tak nafikan benda tu. Tetapi yang kita berbincang di sini adalah bagaimana kita menghadapi keadaan-keadaan itu. Ya, bagaimana rasa dan perasaan kita ketika menghadapi keadaan-keadaan itu. Yang nantinya akan mempengaruhi jasmaniah kita, mempengaruhi tingkah laku kita. Kalau kita menghadapan dengan keadaan itu, mempengaruhi jasmaniah kita. Contoh, ambil wuduk, solat hajat, minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin kerana kita berdosa, maka itu terjadi. Itu betul. Itu betul. Jelas ya? Tapi kita tak pernah peduli pun dosa kita tak pernah peduli pun salah kita tak pernah peduli pun apa yang kita punya keburukan-keburukan. Kita mula terlibat. Jumpa dukun ini, jumpa dukun itu, buat begini, buat begitu, yang menyalahi agama. Ini yang menjadi permasalahan. Boleh nampak kah? Itu. Jadi Allah akan bertanya itu. Allah akan bertanya apa yang kita lakukan, rohaniah dan jasmaniah. Allah akan bertanya rohaniahmu tentang kau berhadapan dengan ujian itu, bagaimana rohaniahmu dan bagaimana jasmaniahmu. Itu akan disoal oleh Allah SWT. Pasti. Jelas ya? Nah, kita selalu tidak begitu. Umat ini tidak begitu. Ketika dia berhadapan dengan apapun, dia tidak akan kembali kepada Allah SWT. Dia terus-terus melihat kepada apa yang datang kepadanya. Betul kan? Dia terus melihat kepada objek. Dia melihat kepada keadaan. Melihat kepada siapa yang terlibat. Seolah-olah Allah tidak mempunyai kuasa mendatangkan hal-hal sebegitu. Itu beza pandangan orang kerohanian dengan orang yang bukan kerohanian, ataupun istilah yang kita sebut di sini, istilah induknya adalah ahlillah. Ya kan? Berbeza. Faham betul? Nanti Mizi, kau ada anak, ingat ya, apapun terjadi kepada anakmu, itu ujian daripada Allah SWT. Perkara yang kau perlu perhatikan adalah, apakah aku betul mendidik anakku? Itu dulu. Ya kan? Apa kekuranganku? Apa kesalahanku? Kau perhati itu dulu. Karena tidak mungkin terjadi sesuatu keburukan, melainkan ada keburukan yang telah kita lakukan. Itu faktanya. Itu terkait dengan anak, terkait dengan isteri, terkait dengan siapapun. Faham tak, Mizi? Nah, jelas. Sedikit sebanyak mudah-mudahan ayat ini memberi petunjuk kepada kita ya, untuk kita fahami. Nah, justru orang-orang kerohanian dia lebih melihat kepada apa yang tidak kena dengan dirinya, apa yang kurang pada dirinya. Nah, begitu. Okey. Kemudian musannif mendoakan, katanya, ya Allah, dekatkanlah kami kepadamu dan janganlah engkau jauhkan kami daripadamu. Walaupun ini satu doa, amin ya rabbal alamin. Tapi hakikatnya berdasarkan kepada ayat yang kita baca tadi, mendekatkan, menjauhkan kita dengan Allah adalah bagaimana kita menghadapi ujian-ujian yang kita sebutkan tadi. Boleh faham tak? Kalau kita menghadapi ujian itu dengan kembali kepada Allah, melihat kepada kebesaran Allah,
yang apa kita sebut istilahnya tadi, yang bertukar ganti keadaan. Ya, kita kembali kepada Allah yang Maha Tahu, yang Maha menentukan, yang Maha menukar ganti keadaan-keadaan itu misalnya. Menyerahkan diri kita kembali kepada Allah, berhubungan dengan Allah, berperhubungan baik dengan Allah SWT. Nah, mudah-mudahan kita termasuk orang yang dekat dengan Allah SWT. Atau sisi lain disebut semakin lama semakin dekat kita dengan Allah SWT. Fahamkah begitu, Mimi? Ya. Tetapi sebaliknya, kau berhadapan dengan ujian itu, kau menyalahi Allah, kau menyalahi Rasulullah, kau menyalahi adab-adabul mukminin, adab seorang yang beriman. Nah, ketika itu, itulah keadaan yang menjauhkanmu daripada Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Nah, sebab itu Walid dalam banyak keadaan Walid pun tidak marah. Anak Walid mau mengurat, Walid mau marah. Buat apa Walid pun mengurat dulu? Betul tak? Jujur saja aku cakap. Nah, melainkan Walid suci bersih, tidak pernah memandang seorang perempuan pun. Aku tutup saja mata. Nah, aku marah pada anakku. Bukan anakku saja, Mizi, Jul, Lantop, semua aku marah. Tapi aku pun mengurat juga. Mudah-mudahan Allah mengampunkanku. Kan? Faham, Mizi? Nah, kalau hari ini anakku mengurat, aku mau marah buat apa? Aku kembali kepada Allah. Ya Allah, ampunkan dosaku. Ya Allah, mungkin aku bersalah. Nah, jika sekiranya anakku melakukan ini, melakukan begitu kerana salahku, kerana dosaku, ampunkanlah dosaku dan ampunkanlah anakku. Nah, begitu caranya kan? Yang diajar oleh baginda Rasulullah SAW. Apalagi kita kaitkan dengan kerohanian yang kita sebutkan tadi. Nah, baru dia betul. Dan itu mendekatkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, bukan menjauhkan. Jadi, secara ilmunya, dekat jauh kita dengan Allah Subhanahu wa taala adalah tertakluk bagaimana kita menghadapi ujian-ujian Allah dalam kehidupan ini. Faham tak? Nah, itu. Faham, Mimi? Nah, itulah kerohanian. Itulah pandangan kerohanian. Siapapun, ya, jangan ingat kamu orang anak, Mizi, aku anak, bapak. Jangan, kau nanti jadi bapak sama saja. Jelas ya? Apa yang kau lakukan hari ini, nah Walid ajar sudah hadisnya, nanti akan terkumpul dan berlaku pula kepada anakmu. Faham tak? Nah, sama saja. Pengertian itu sama saja. Faham Kalina? Nah, Walid ajar sudah itu kan? Ajarkah belum? Sudahkah? Nah, jadi beringat. Ya. Faham rantau? Okey. Ya Allah, dekatkanlah kami kepadamu. Amin ya rabbal alamin. Dan janganlah engkau jauhkan kami daripadamu. Amin ya rabbal alamin. Nah, oleh sebut sudah tadi ya, dekat dan jauh itu dipengaruhi oleh bagaimana kita menjalani kehidupan. Ya. Dan berdepan dengan keadaan-keadaan yang sentiasa berubah itu. Sekiranya kita menghadapinya, berdepan dengan keadaan-keadaan yang berubah itu, secara kembali berhubungan dengan Allah dan berperhubungan baik dengan Allah, maka kita akan berada di dalam kedekatan. Jelas ya? Sebaliknya, jika kita melalui kehidupan dan berdepan dengan apapun, dengan cara tidak mempedulikan hubungan kita dengan Allah, berperhubungan baik dengan Allah, nah kita akan menjadi hamba yang jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, fakta ini adalah fakta jelas secara kerohanian. Jelas ya? Nah. Ambil ingat sampai bila-bila. Okey. Kemudian kata musannif majlis ke-6. Nah, masuk kita ke majlis ke-6. Topik majlis ke-6-nya disebut jauhilah sikap sombong dan takbur. Ada hadis sahih tentang sombong dan takbur ini benarnya. Hadis sahih ini terkait dengan firman Allah Subhanahu wa taala berkaitan iblis. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Ya. Maka kemudiannya dikatakan sikap takbur, sikap sombong, sikap takbur itu adalah sikap yang berpunca daripada iblis. Nah, ambil faham itu dulu ya. Nah, satu disebut tiga perkara yang kita perlu kaji sedikit sebanyak terkait dengan topik. Sikap, sombong, takbur. Walid mau satukan saja. Sombong dengan takbur kita baca sekali saja.
Kita mau sebut takbur, maknanya sombong. Kita mau sebut sombong, maknanya takbur. Sama saja. Jadi, kalau dari segi topik, jauhilah. Tinggalkanlah. Buanglah. Ya kan? Jauhilah. Tinggalkanlah. Buangkanlah. Ya. Sikap. Sikap adalah sebahagian daripada kepribadian. Sikap adalah sebahagian daripada syakhsiyah. Ya. Pribadi, dalam bahasa kita disebut kepribadian, pribadi. Dalam bahasa Arab disebut syakhsiyah. Dalam bahasa orang putih disebut personality. Betul tak? Nah, Walid pun tahu orang putih ngaji-ngaji sikit-sikit dulu. Jadi kita pakai bahasa Melayu, pribadi. Apa itu pribadi? Ada 3 perkara. Apa orang tahu? Pertama sikap, 2 perangai, 3 tabiat. Nah, ini pun ada huraian-huraian masing-masing, ya, kita tidak sempat. Nah, apabila disebut sikap, dia adalah bahagian daripada pribadi. Bahagian daripada kepribadian. Sikap kita menunjukkan kepribadian kita. Nah, itu. Kalau sikap kita baik, nah berarti kita berkepribadian baik. Ya, lagi perangai. Kalau perangai kita baik, nah berarti kita mempunyai kepribadian yang baik. Kemudian terakhir adalah tabiat. Jika tabiat kita baik, nah berarti kita mempunyai kepribadian yang baik. Oke, boleh faham gitu? Nah, datang dengan perkataan sikap. Jadi musannif tidak menyebut ketiga-tiganya. Kalau musannif mau menyebut ketiga-tiganya, tidak tahu tebal mana kitab. Nah, musannif menyebut satu saja. Mewakili pribadi. Jadi, sombong ataupun takbur ataupun sombong ini, ya, dari segi pemaknaan, ya, boleh mempengaruhi pribadi kita. Begitu bahasanya. Ya, sombong, sifat yang kita sebut di sana sombong. Ya, sombong ini boleh mempengaruhi pribadi kita dan menjadi sikap, menjadi perangai, menjadi tabiat kita. Ya, menjadi sikap, menjadi perangai, menjadi tabiat. Nah, ketika itu dia mempengaruhi pribadi kita. Nah, terkait dengan ayat yang kita sebutkan tadi, terkait dengan Al-Quran yang kita sebutkan tadi, bahawa sombong atau takbur itu datangnya daripada iblis. Jelas ya? Sombong atau takbur ini bukan sifatnya manusia. Bahkan ada para ulama mengatakan bukan sifatnya jin. Ya. Nah, hal ini jin sangat-sangat setuju. Nah, kita padam dulu ini, ya. Secara asal, ya, sombong atau takbur, katanya bukan sifatnya jin dan manusia. Ini kita bercakap jin dan manusia. Hakikatnya sombong, takbur ini bukan sifatnya makhluk Allah Subhanahu wa taala yang selain daripada iblis. Jadi sombong dengan takbur ini datang dari siapa? Datang daripada iblis. Ya. Nah, jadi bagaimana manusia dengan jin tiba-tiba ada sifat sombong dan takbur? Kerana dia telah diracuni oleh iblis. Itu kita kaitkan dengan iblis itu. Pertamanya racun, yang kedua fitnah, yang ketiga tipu daya. Betul kan? Nah, ketiga-tiga ini disebut sebagai syaitan. Itu kita belajar semua sudah. Jadi syaitan, iblis itu telah menggunakan racun, tipu daya, fitnah, ataupun kita sebut dengan syaitan, untuk merosakkan jin dan manusia. Fahamkah? Nah, antara racun itu,
antara racun yang digunakan oleh iblis untuk merosakkan bangsa jin dan bangsa manusia adalah sombong. Jelas ya? Nah, sebab itu dalam huraian-huraian lain mengatakan sombong atau takbur ini racun yang sangat berbahaya. Kenapa berbahaya? Karena boleh memisahkan, memutuskan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Seperti putusnya iblis ya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi sekurang-kurangnya kita paham topiknya itu dulu. Kadang-kadang kita merasa, aku tidak ada sombong, aku sombong apa tidak? Nah, dalam keadaan kita merasakan kita tidak sombong, sebenarnya sombong itu ada di dalam diri kita. Nah, justru kita perlu mengkaji, meneliti sifat sombong, sikap sombong ini secara kerohanian. Nah, baru kita akan jumpa. Ya. Nah, untuk itu Walid sebut dulu, Walid pun ada sombong Walid. Takkan Walid ada sombong, nampak macam bagus saja. Nah, nampak macam bagus. Tapi dalam nampak macam bagus itu mungkin ada sombongnya. Ya, yang kita tidak dapat melihat secara kasar, melainkan kita perlu memerhatikan secara kerohanian. Nah, musannif pada majlis ke-6 ini membawa ilmu tentang ilmu kerohanian khususnya ya, berkait dengan sifat sombong. Nah, kita akan perhatikan satu persatu. Ambil sikit dulu pada malam ini. Sehingga kata musannif, perhatikannya, pada hakikatnya, nah Walid sebut dulu tadi, pada hakikatnya, hati seseorang, nah sama ada seseorang itu manusia, kadang-kadang seseorang juga kita sebut jin kan. Nah, kadang-kadang kita ini tersasul saja. Dengan jin tidak disebut seseorang. Nah, seseorang itu manusia, tapi tersasul kita sebut juga untuk jin. Nah, gitu kan? Nah, jadi pada hakikatnya hati jin dan hati manusia itu bersih, suci. Pahamkah itu dulu? Nah, itu pada hakikatnya. Hati manusia maupun jin, hati jin maupun manusia, pada hakikatnya bersih, suci. Tidak ada sombong, tidak ada takbur, tidak ada apa. Yang ada hanya taat dan patuh kepada Allah, meredai Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika datangnya iblis itulah, ketika munculnya iblis itulah, maka pada ketika itu yang wujud jin, nah hati jin mula diracuni. Betul kan? Nah, iblis mengambil perjanjian untuk merosakkan Bani Adam. Ini secara khusus. Nah, hakikatnya yang dirosakkan itu termasuk bangsa jin. Kan? Nah, mengambil perjanjian itu, dia membawa sifat sombong dan takburnya. Dijadikan sebagai racun untuk meracuni bangsa jin. Nah, jin pun mula sombong. Kemudian wujudnya manusia, dibawa racun yang sama dan diracun kepada manusia. Manusia pun mula sombong saja dengan Allah SWT. Faham tak? Nah, begitu. Nah, ini ayatnya, ini teksnya. Pada hakikatnya hati seseorang, di sini disebut seseorang. Nah, Walid sekali saja jin dan manusia, begitu, bersih dan suci. Kemudian lalai daripada permasalahan manusia. Kemudian jin dan manusia itu, jin lalai daripada permasalahan jin, manusia lalai daripada permasalahan manusia. Apa permasalahan manusia? Lalai, lupa. Kemudian lalai dengan lupa itu dibahasakan secara kerohanian, tidak sedar diri. Nah, itu bahasa kerohanian. Ya. Bahasa umum disebut lalai dan lupa. Itu terkait dengan firman Allah. Macam mana bunyi firmannya? Lupa, mau baca lupa. Innal insan khuliqa halu'a. Halu'a itu maknanya luas dalam tafsiran. Tapi salah satu makna tafsiran halu'a adalah lalai dan lupa. Kan? Memang menjadi tabiat manusia, lalai dan lupa. Sampai-sampai dalam hal kerohanian pun lalai dan lupa. Hal jasmaniah pun lalai dan lupa. Kan? Lalai saja, lupa saja. Tadi Walid pergi ke sekolah kecil sana, mau bayar itu orang wiring itu. Dalam kepala fikir 3 hal. Bincang dengan mamamu. 3 hal ya, jangan lupa 3 hal ya.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Nyanyi-nyanyi, zikir-zikir 1, 2, 3. Nah, sampai di bank sana, aku bayar 2 saja. 1 aku lupa juga, Pak. Jangan. Itu tentang hal apa? Itu tentang hal hidup kita saja. Hal jasmania saja. Lupa juga. Itu tabiat manusia. Lalai dan lupa. Okey? Nah, jadi terkait dengan ayat ini, jadi katanya, pada awalnya, pada hakikatnya hati manusia bersih suci. Hati jin pun sama bersih suci. Tetapi lalai manusia dan jin itu lalai daripada permasalahan manusia. Jin lalai daripada permasalahan jin. Apa permasalahan manusia dan jin? Permasalahan manusia dan jin itu adalah lalai dan lupa itu. Yang istilah kerohaniannya disebut tidak sedar diri. Paham? Betul. Nah, bunyi kasar kan? Nah, tapi itu hakikatnya. Tidak sedar diri, lalai dan lupa, ini sama saja, Pak. Itulah hakikatnya manusia. Okey. Kemudian katanya, dan selalu lalai dari permasalahan manusia dan selalu ingat kepada Allah. Ini ayat terkait ini. Terkait bersih hati suci ini. Terkait itu dulu. Boleh terlajak sudah. Mau fikir mau berhenti saya terlajak sudah. Kan? Hati seorang manusia dan jin itu bersih dan suci. Lalai daripada permasalahan manusia. Manusia pada hakikatnya lalai daripada permasalahan manusia. Jin pada hakikatnya lalai daripada permasalahan jin. Ya. Dan selalu ingat kepada Allah. Selalu saja berhubungan dengan, ingat dengan makna berhubungan. Ingat berhubungan dengan Allah. Ini pada satu keadaan. Ya. Pada suatu keadaan sebelum daripada wujudnya iblis laknatullah. Betul, Pak? Memang betul. Sebelum wujudnya iblis, bukankah semuanya sujud kepada Allah? Para malaikat. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Sifatnya mereka melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah SWT saja. Nah, begitu juga iblis. Ya kan? Apa namanya? Sebelum dia dinamakan dengan iblis, apa namanya? Azazil. Namanya adalah Azazil. Dan terjumlah dalam jumlah para malaikat. Itu yang menurut para ulama tafsir, Pak, mengatakan begitu. Walaupun daripada bangsa yang berbeza, spesies yang berbeza, tetapi terjumlah malaikat dia, Azazil. Nah, kemudian dia sombong, dilaknat oleh Allah. Nah, baru dinamakan dengan iblis. Begitu kan? Pahami sih? Jadi sombong itu sebagai lambang kepada satu makhluk namanya iblis. Begitu seolah-olahnya. Okey, jadi ketika hati manusia maupun iblis, sebelum datangnya iblis, nah suci bersih saja. Sedangkan iblis itu wujud ketika datangnya manusia, kan? Sebelum datangnya manusia tidak ada iblis, Pak. Yang ada Azazil. Kan? Azazil. Dan Azazil itu bersifat dengan sifat malaikat ya. Jadi, ketika mana iblis itu datang? Iblis wujud ketika datangnya manusia. Ya, manusia pertama, Nabi Allah Adam AS. Ketika diperintahkan oleh Allah untuk sujud kepada Nabi Adam. Sujud dengan kaifiatnya. Bukan kaifiat sujud seperti kita sujud, Pak. Jangan kita faham begitu ya. Sujud itu pun pemaknaannya sangat luas. Ada kaifiatnya tersendiri. Ya, bagi menjawab bahwa sujud hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi iblis menolaknya dengan apa? Dengan sombong, gitu kan? Dengan takbur. Alasannya khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Aku dijadikan daripada api sedangkan dia itu jadi daripada tanah. Nah, iblis sombong dengan perasaan bahawa api itu lebih bagus, lebih baik daripada tanah. Begitu kan? Nah, jadi dia sombong dengan satu bahagian daripada hak Allah Subhanahu wa taala dalam penciptaan. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala punya hak untuk memuliakan mana yang lebih mulia. Tidak ada siapa boleh memuliakan. Tanah lebih bagus daripada api. Tidak ada api, kau pun mampus. Oh, kalau begitu api lebih mulia daripada tanah. Kalau tidak ada tanah, kau pun mampus. Betul kan?
Siapa yang menentukan itu? Allah Subhanahu Wa Taala, bukan hak kita. Bukan hak makhluk. Gitu kan? Nah, okey. Jadi artinya apa? Artinya sebelum datangnya iblis, bagus saja yang namanya jin. Ya kan? Sebelum datangnya iblis, bagus saja yang nama manusia. Setelah wujudnya iblis itulah, baru manusia jadi kelang kabut, jadi rusak. Baru jin jadi kelang kabut, jadi rusak. Begitu. Termasuk itu tadi. Ya, di peringkat sebelum datangnya iblis, manusia sentiasa ingat kepada Allah, manusia dan jin. Ya, lupa kepada dunia dan sentiasa ingat kepada akhirat. Masya Allah, tabarakallah. Itulah manusia. Peribadinya manusia sebelum datangnya iblis. Kemudian katanya, lupa kepada apa yang ada di sisi makhluk, yakni manusia, dan sentiasa ingat dan berharap kepada apa yang ada di sisi Allah SWT. Itulah manusia. Masya Allah kan? Itulah jin, itulah manusia. Sehingga ya, kita bukan bercakap di awal ya, kita bercakap secara terbuka, sehingga dia terkena racun iblis itu. Jelas ya? Nah, ini kalau kita setuju, untuk kita mengatakan ini, kita setuju ya, sebelum kita baligh gitu kan, sebelum kita baligh, ketika kita di alam rahim, ketika kita keluar sebagai seorang bayi ya, seorang kanak-kanak yang tidak berupaya, nah sudah tentu kita bersih daripada racun iblis. Betulkah? Ya kan? Nah, baby-baby semacam ini, nah, dia bersih daripada racun iblis. Mana ada sombong? Nah, dia pergi saja semua orang, tidak kira siapa, apa. Betul kan? Nah, walid kecil-kecil pun macam ini juga, apa. Pergi saja. Tidak ada sombong. Tai kambing pun pegang. Tai ayam pun kita pegang masa kecil-kecil, betul kan, Mizi? Nah, kecuali kau, apa? Kecuali kami, Mizi. Kau pun serupa juga, kah? Nah. Jadi, di situ menunjukkan tidak ada sombong apapun. Nah, bila datangnya sombong itu? Ketika terkena racun iblis. Jelas ya? Nah, jadi musannif mengingatkan kita tentang itu, antara lain tujuannya supaya marilah kita kembali kepada suci dan bersihnya kita. Paham tak? Nanti di dalam pencerahannya dia akan menyebut tentang itu. Nah, kita sedar bahwa kita datang daripada suci dan bersih, sikap yang suci dan bersih. Nah, sekarang kita kembali kepada sikap yang suci dan bersih. Nah, nanti dia mengajar kita apa kekotoran yang ada pada sikap kita itu. Jelasnya? Kemudian kata musannif, wallahu a'lam. Ada soalan kah? Sombong ada pada siapa-siapa pun yang terkena racun iblis ya, tidak kira siapapun. Nah, jangan ingat kata, serbannya besar, dia tidak sombong, tidak, bukan. Nah, aku bukan cakap kau Mizi, kau ini, itulah kau. Kadang-kadang yang tidak berserban itu sombong daripada yang berserban. Kadang-kadang yang berserban besar itu sombong daripada orang lain. Kadang-kadang yang berilmu itu sombong daripada orang-orang lain yang rendah, yang tidak punya pengetahuan. Kadang-kadang ya. Jadi justru sombong tidak sombong itu tertakluk kepada bagaimana kita memahami, dan hal itu boleh difahami melalui kerohanian. Nah, itu saja. Ya. Kadang-kadang kita baca buku, jangan sombong, Mbak. Boleh fahamkah? Sebenarnya kita tidak paham. Sombong perlu difahami melalui jalur kerohanian. Nah, itu fakta. Okey. Nah, any question? Ada soalan kah? Tak ada. Tukang masak dia nak jamu kita makannya malam ni. Malam ni kita jemput semua yang ada, kecil, besar, semua tak kira. Kan? Kita jemput makan kenduri. Kita malam ni buat kenduri untuk buat kenduri sepasai. Yang kenduri kita itu kita niatkan sebagai bahagian daripada jariah kita untuk arwah-arwah orang tersayang kita lah, kan? Yang telah pulang ke rahmatullah. Kita tahlil sikit lagi lepas sembahyang untuk mereka. Jadi kita niatlah masing-masing lah. Masing-masing ada ibu ayah, masing-masing ada tok nenek. Kita niat masing-masing lah untuk dihadiahkan kepada mereka. InsyaAllah. Okey. Tak ada soalan mana? Bismillahirrahmanirrahim.
Ustaz nak bagi. Baca doa Ustaz tak kita bagi. Nah. Kalau tak baca doa tak dia lemah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين اللهم اهدنا صراطك المستقيم صراط الذين انعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم